Miyeng tabiraba pumnamakpu ahanbamuktada taramna okchari. Ngasidi mayamgidamakta anauba mathel ama oina wari ama pudun lakchari. Hairiba wari asigi mamingdi Luson gi mama hairiba wari asini. Wari asi Mizoram Phungawari singi manungda amani. Hairiba wari asi angang singi school textbook ta yumpam oiba wari ni. Asigi wari asi haudringi mangoinana mayam punamakna channel asibu subscribe tawsinbiramu. Asigi wari asi matang asida haujarage. Mamangai yamna ngalingi matamda Mizoramda masak matau phazarbi nupi ama leirami. Hairiba nupi asi masakta magunda watpa leitaba adugunba nupi amani. Nongmagi numita mahakna mahaki inkolda kamen heklingaida ikang khanghutana magi makutta kamen gi tingkhang amana thinkirami. Hairiba kamen gi tingkhang asina hek thinkiba numittagi mahak nupi oibagi mironba haurki. Matam asum haujankibana matam khargi matungda mahakna masak matau phazaraba machanupa ama pokcharami. Mahakna mahaki machanupa adugi maming Luson Rajkumar haina tholami. Mahak chauraklaba matamda mapangal mathauna leiraba matik magul leiraba nupa macha ama oirakhi. Nongmagi numitta Luson gi mamana macha hairaki. Ibungo nangi nayamba taruk amasu leirami. Makhoi sing ado yamnamak lam henba haina tanaba indaba angang khakta oina tawi. Nongmadi makoina yamna chauraba amuba gambir ama hatnabagidamakta chatkre. Numit adudagi hona makhoi sing ado ngasi phawba halakkidre. Hairiba numit adudagi makhoibu chauraba gambir aduna hingna yotkre. Ngasidi aihak nangi nayamba sing adubu yam ningsing. Hairiba mamagi wari adu tarubadagi Luson gi thamoida mayamba sing adubu nungsibagi ihul phawraki. Mahakna mamada wasakhi. Ima aina hairiba chauraba gambir adubu hatlaga ai iyamba sing adubu imagi nakta soidana porakkani. Hairiba wahai sing asi hairamlaga Luson su mayamba sing adugi khongun liba chatkirami. Asum lakpana Luson numidang wairamgi matam oisalaklami. Luson na arapada yamna apikpa khangpok sing amakhak urami. Hairiba khangpok sang adu tamna mahakna changsinkirami. Ngayhakki matungda khangpok sang aduda mahakna ahal oiraba nupi ama thengnakhi. Mahakna nupi aduda hairami. Ibok, ay ngasi atungi khangpok sang asida ahing asi lekchapa yagadra. Mahaki wahai adu tabada hanubi aduna kumlakhi. Karigi yadani leo aygi inakta ngasigi ahing asi. Makhatana hanubi aduna hanglakhi. Nahakpu kanano, nahak kadayda chatnabaginamakta lakpano. Luson na kumlay. Aygi iyamba taruk amasu leirami. Aygi iyamba taruk ado yamna chauraba amuba gambir amakhakna makhoibu hingna yotkre haina aygi imana tambi. Aihak makhoi sing adubu thiba laklibani. Luson gi wahi adu tabada hanubi aduna kumlakhi. Ibungo, ngasigi numit asidi nang aygi inakta leikro. Hayeng nong hek nganbaga nangi namagi nanakta hanko. Aihakna nangi nayamba taruk aduda chauraba amuba gambir adugi leipam takhibani. Hairiba numit adudagi hona nangi nayamba taruk ado amuk khanna halakkidare. Nahaksu nangi da thawai kanjanabagidamakta hayeng nong hek nganbaga namagi manakta hankro hain hanubi aduna hairaklami. Wahai adu tabada Luson na kumlaklami. Ibok, aidi hairiba chauraba gambir ado madubu hatlaga ay soidanamakki hangani. Aina aigi imada hairiba gambir adubu hatlaga aigi iyamba tarukpu imagi manakta soidana porakani haiduna wasaklamle. Hanubi aduna makhatana kumlai. Phare nangna adu yauna khallagati. Hairiba wahai asi hairaga hanubi ado tumin laikirami. Nong hek nganbaga hairiba gambir adubu thinabagidamakta Lusonda hanubi aduna hairiba gambir adugi maikai takpirami. Ngayhakki matungda Luson hairiba kangphok sang adubu thadoklamlaga gambir adugi maikai tamna laklami. Asum lakpana numidang wairangni matam oisalaklami. Ngayhakki matungda gambir ado Luson na thengnarami. Hairiba gambir aduna Luson bu hek ubu matamda lauraklami. Nahak kanano? Mafam asida kaidoba lakpano. Mafam asidagi yamna thuna hankro. Natrabadi nahakpusu aina hingna yotlaga sathoklagani. Wahai adu tabada Luson na kumlaklami. Ay nang buhat palakpani. Nang ginabukta bandi oina thamliba aygi iyamba taruk adubu thadoknabagidamakta lakpani.
wahai asi hek haiba loibaga Luson na chongchen khiduna hairiba gambhir adubu hatlami amasung mahaki mabuk adubu sagairaduna mabuk manungda bandi oina thamliba mayamba taruk adubu sumhakna thadoklami Luson na ngayhakki matungda mayamba taruk aduda mahakpu masak takjarami mahak makhoising adugi manaw nupani haina masak takpirami adubu mayamba taruk aduna Luson bu masak khangbiramde amadi mahakpu hangatna ikaiba piduna nangumba angangna asigumlaba chawraba gambhir ase masi buhatpa oithoktabani haiduna ikaiba pibirambe mayamba taruk aduna Luson gi wahai adubu mikup ama phawba thajapikide makhoina Luson bu mafam aduda lanthokpiramlaga chatkirame Luson na mathawai nungaitana hairiba gambhir adugi masagi machit ama puraga makhoi mayam adugi matung inilduna kapna matung inaduna laklami matam asum lakpana makhoi mayum yoroklame mayum yobaga mamada mahakna hairame ima iyamba singna aibu ikaiba pire iyamba singna aibu masak khangbidre aina makhoibu kalle haibase iyamba sing asina aibu thajapidre imana aigi iphamda langla kharadang pibiyu hairiba langla ado madugi matingna ai lairei bakta chatkrage machanu pabu ikaiba pibagi wari adu tabada Luson gi mamana kumlei ibungo aisi soidana nangi nanakta lairei bakta chatkani nahakna aibusu khara pubiyo Luson khumlaklami phari imana aigi itung inaraga lairei bak tamna chatpige hairabanina imana aigi iphamda langla khara adu pibiro adubu ima hairiba langla asigi matingna ikhoi ani ahangba tia asidagi lairei bak tamna chatkadabani adubu imana ningsing bigadabadi hairiba langla asi pairaga aigi itung tamna sum lakpada imana ahangba tia yawraklaba matamda amuk khanna laimai tamna yengba yade hairiba laimai tamna hek yengluba matamda ima amuk khanna mathakta kaba sungamlaroi makhada kumlo sungamlaroi hairiba mafam aduda ima gi langla ado tatkragani amasung ima mafam aduda matam chuppagi oina makhada sukumba yada mathakta sukaba yada yamna wana lelagani ima mamana khumlaklami hoi ima nang hairiba dumak soidana tawgani hairiba wahai adu hairaga mamana machada langla adu pirami ngayhakki matungda Luson na langla adugi matengna tapna lairei bak tamna kakhlaklami mamasu Luson gi matung inaraduna langla adu pairaduna tapna lairei bak tamna kakhlaklami ngayhakki matungda ikhanghodana mama macha ani do awangba hanglaba atia tamna kakhatkibana awangba mitna uba ngamdraba nongdon yaukhirami hairiba saktam adu ubuda lemhauriba mayamba taruk aduna lauraklame ima iyambagi ibungo nakhoi amuktadi halakho mafam asida amuktadi lakho haina hanna lauraklame Luson na mayamba sing aduna kauriba adubu hanna yenglamdana lairebak tamna kakhirame mamadi macha singna kauriba adu tasannadraba ngamdraduna laimai tamna yengtharaklame mahakna laimai tamna yengluba mikup adudagi mahakki makhutta pairamliba langla ado tatkirami amasung mahak mathakta su kakhatpa ngamda makhada su kumthaba ngamda yamna wana khanglami hairiba mikup adudagi Luson gi mama mafam aduda ahangba atia mathak aduda tawraduna makhada su kumba ngamda mathakta su kakhatpa ngamda awaba saktam amada lelami hairiba numit adudagi hauna Mizoram gi mioisingna numit adudagi hairiba thodok adubu ngasi phawbada Mizoram gi mioisingna nong khakpa nong lawbu matamda Luson gi mamana kablakpani haiduna thajanari matau asum tawdana ngasi phawbada Mizoram gi miyamsingna nong khakpa nong lawbu matamda Luson gi mamana kablakpani haiduna thajanari Mizoram gi miyamsingi thajanaba matung ina ngasi phawbada Luson gi mama ado hairiba mafam aduda mathakta kakhatpa sungamda makhada kumthaba sungamda mafam aduda yamna wana leli haiduna ngasi phawbada thajanari mahakna lairiba mafam ado Mizoram gi miyam gi thajanaba matung ina nongthaktani haiduna ngasi phawbada ningnari wari asi Mizoram da linaba phunga wari singi manungda amani masini ngasigi Luson gi mama hairiba wari asibu tabiriba mayam punamakna channel asibu subscribe tawsanbiramu tungdasu asigumlaba nungairaba wari kya puduna lakchagi mayam punamaktage ngasiga oinadi kainabagi athang nijari